Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Вӗрентекен, предприниматель, балетмейстер, тренер, медсестра. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем паян патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Ҫак ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Награда илекенсен йышӗнче 30 ытла ҫын, вӗсем тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлеҫҫӗ. Пурне те пысӑк шайри профессионалсем пулни, ӗҫе тата тӑван республикӑна юратни пӗрлештерет. Ҫакна Михаил Игнатьев уйрӑммӑн палӑртрӗ. Республика аталанӑвӗ, малашлӑхӗ вӗсене пӗрмай кӑсӑклантарнине шута илсе экономикӑри, социаллӑ тытӑмри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Республика кунӗ умӗн ҫӗнӗ производствӑсем хута кайнине, пӗлтӗр ҫуралакансен шучӗ вилекенсен йышӗнчен ытларах пулнине каларӗ. Ҫемьере телей тупнӑ ҫын ҫеҫ ӗҫре ӑнӑҫу тума пултарать. Ҫакна Михаил Игнатьев та, официаллӑ мероприятие килнисем те палӑртрӗҫ. Елчӗк районӗнчи Рахминсемшӗн юрату тата килӗшӳ яланах малта пулнӑ. Ҫак туйӑма вӗсем ачисене те ӑша хывтарнӑ. Паян вӗсене Ашшӗ-амӑш мухтавӗ орден медалӗпе чысларӗҫ. Эпир ача яланах пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Вот мӗнле калас чӑваш йӑлипе хӑвана ҫамрӑк чух авмалла теҫ. Ҫамрӑк чух ӑс парсассӑн вӗсем пуҫласан яланах ӑссӑр пулаҫҫӗ пуль шутланӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫлесе пыраҫ, хӑйсем пултарнӑ таран ӗҫлесе эпир те пулӑшса пыратпӑр. Хамӑр пекех ачасем те ҫак наградӑна тивӗҫлӗ пулччӑр пирӗн пекех. Вӗсен ачисем те ҫапла малалла тӑсӑлса пыччӑр. Августа Уляндинӑна чылайӑшӗ чӑваш юрӑҫи пек пӗлет. Пирӗн куракансемшӗн вара вӑл каҫхи тӗлпулу кӑларӑм ертӳҫи. Унсӑр пуҫне Августа Васильевна Ульянов ячӗллӗ ЧПУ доценчӗ. Пысӑк шайри пултарулӑхшӑн ӑна Чӑваш халӑх артисчӗ хисеплӗ ят пачӗҫ. Ҫамрӑксен театрӗн пултарулӑх ушкӑнне Кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакле сцена ҫине кӑларнӑшӑн Чӑваш патшалӑх премине парса чысларӗҫ. Пьеса авторне Марина Каягинӑна, Лолита Чекушкина композитора тата Станислав Васильев режиссера ҫеҫ палӑртрӗҫ пулин те, ку мӗнпур коллектив ӑнӑҫӑвӗ терӗҫ. Ҫак пьесӑна хирӗҫ мӗнле каланисем те пулчӗҫ ӗнтӗ пирӗн. Йышӑнманни, чунӗпе йышӑнманнисем пулчӗҫ. Йывӑррӑн пычӗ малтан, а кайран ӗҫне ӑнланса илнӗ май мӗн пирки калаҫу ҫак пьесӑра. Артистсем те ҫаврӑнчӗҫ, ытларахӑшӗн те пирӗн хӗрарӑм, кӗмӗл тумлӑ ҫар хӗрарӑмӗсем чунне парса ҫак пьесӑна кӗрсе кайса мӗнле каламалла, хӑйсен ытарлӑхне тупса, канлӗхне ҫак пьесӑра тупса ӗҫлесе тума туса ҫитерме пултарнӑ. Премие илекенсен шучӗпе патшалӑх шайӗнче вӗсен ӗҫне хак пани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ малалла ӗҫлеме хавхалану кӳрет. Тӑван тӳпе умӗнче, тӑван ҫӗр умӗнче. Асаттесен юнӗпе пӗвеннӗ ялавӑмӑр умӗнче хам енчен ҫакна калам. Малашне те ваттисем пехиллесе пынипе хамра мӗн пуррине, мана мӗн пӳрнине тӑван халӑхшӑн тума сӑмахӑма калам. Пирӗн урӑх тивӗҫ ҫук. Унсӑрӑн хальччен пиншер ҫул пирӗн халӑх тӳсни, ӗҫлени, пурӑнас тесе халӑх пек пурӑнас тесе пурӑнни йӑлтах ахрать ҫырнине ҫынна. Ҫавӑн пек яваплӑх пирӗн кашнийӗшӗнче пирки. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Ыран Чӑваш Енре Раҫҫей регионӗсем ҫирӗпленнӗрен аталану таран улттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлать. Унта регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав яланхи пекех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерме хатӗрленет. Хӑшӗ-пӗрин пирки информаци политикин министерстви ирттернӗ ларура каласа пачӗҫ. Тӗнче чӑмӑрӗ ҫинчи тӗрлӗ ҫӗршыв специалисчӗсене пухакан Шупашкарти экономика форумӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Кӑҫал унта Беларуҫ, Украина, Аслӑ Британи, Инди, Тунис, Чехи тата ытти ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пир-авӑрпа ҫӑмӑл промышленность, биохӑрушсӑрлӑх, экологи технологийӗн аталанӑвӗ, инноваци технологийӗсемпе паллаштаракан ятарлӑ лапамсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Экономикӑра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен партнерсен хутшӑнӑвне ҫӑмӑллатма бизнес-саммит иртет. Раҫҫейри агропромышленноҫ аталанӑвне ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче пӑхса тухӗҫ. Унта хальлӗхе 180 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех финанс корпорацийӗсен ӗҫ-хӗлне онлайн-режимра шӗкӗлчеме май пур. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви хӑйне евӗрлӗ акци ирттересшӗн. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗсем пируса пан улмипе улӑштарӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви те ҫак пуҫарӑва ырланӑ. Вӗсем сиенлӗ йӑларан хӑтӑлас текенсене сӗт продукцийӗпе сӑйлӗҫ. Ҫавӑн пекех диспансеризаци ирттерме куҫса ҫӳрекен центрсен ӗҫне хута ярӗҫ. Унта шӑлсене тӗрӗслеме, тухтӑртан сӗнӳ илме май пулӗ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсен порталне пахалама палӑртнӑ. Вӑл тӗрлӗ учреждени сайтне пӗрлештерӗ. Ял хуҫалӑх министерстви Чехире хатӗрленӗ молокомат ӗҫӗпе паллаштарӗ. Раҫҫейре вӗсем Тамбовра ҫеҫ-ха. Автомат сӗт сутать. Ҫавӑн пекех ӳсен-тӑран, выльӑх-чӗрлӗх каяшӗсемпе те усӑ курма пулассине сӑмахпа мар, ӗҫпе ҫирӗплетесшӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Ашшӗпе амӑшӗсем шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисем пирки информаци илӗҫ. Сусӑр ачасене килтех компьютер урлӑ учительпе ҫыхӑнса вӗренме те май пур. Кун пирки курава килнисене каласа парӗҫ. Ҫак ырӑ пулӑма пурнӑҫа кӗртекенсенчен пӗри Шупашкарти ӳнер шкулӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗпе танах Акатуй уявне ирттерме палӑртнӑ. Шупашкара Раҫҫейри тӗрлӗ регионти чӑвашсем килсе ҫитӗҫ. Кӑҫалхи уяв ытти ҫултинчен анлӑрах. Вӑл Шупашкарта, 500 ҫул паркра, Хӗрлӗ лапамра тата Юрӑ уйӗнче пулӗ. Уяв Шупашкара 500 ҫул паркра пуҫланӗ. Кунта Акатуя авалхи йӑла-йӗркепе паллӑ тӑвӗҫ. Мӑчавар сӑмах калӗ пухӑннисем ҫут ҫанталӑк туррисене пуҫ ҫапса акнӑ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе ӑнӑҫлӑ ҫитӗнтерме ыйтӗҫ. Ун хыҫҫӑн уяв юрӑ уйнелле куҫӗ. Кунта концертсем тата спорт ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ. Пурӗ виҫӗ спорт лапамӗ ӗҫлӗ. Ӑмӑртусене аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те хутшӑнма пултарӗҫ. Чупӗҫ, сикӗҫ, ухӑран перӗҫ, юпа ҫине хӑпарӗҫ, кӗрешӗҫ, авалхи чӑваш вӑййисене, ӑмӑртӑвӗсене аса илӗҫ. Чӑваш кӗрешӗвӗн паттӑрӗсем яланхиллех уяв такишӗн тупӑшӗҫ. Ку спорт енӗпе пирӗн патне килсе ҫитмелле Чӑваш Республикинче пурӑнакан спортсменсем анчах мар, ытти Раҫҫей регионӗсенчен каласа хӑварас килет. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килмелле пирӗн патне вӑйлӑ клубсем. Ҫав вӑхӑтрах Самар облаҫӗнчен, Тюмень облаҫӗнчен, Тутарта пурӑнакан чӑвашсем килессе шанса тӑратпӑр эпир. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн хамӑр республика шайӗнчи чи пултаруллӑ клубсем тупӑшӗҫ ҫак анлӑ спорт вӑййисенче. Кире пуканне йӑтакансен тата ал вӑйне виҫекенсен тӗп парни скутер. Курма килекенсем чӑваш вӑййисене хутшӑнма пултарӗҫ. Сӗт ӑшӗнчен тимӗр укҫа кӑларӗҫ, хупӑ куҫсемпе чӳлмек тупӗҫ, тулли витресем йӑтса чупӗҫ, вӗрен туртӗҫ. Лаша спорчӗн шкулӗнче вӗренекенсем, пара спорчӗн федерацийӗн спортсменӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене тата хӑнасене, пирӗн уява килнӗ хӑнасене ҫак пысӑк спорт уявне килсе курма сӗнес килет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Республика кунӗ умӗн Акконд кондитер фабрикин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Предприятин генеральнӑй директорӗ Валерий Иванов продукци пахалӑхне производствӑн мӗнпур сыпӑкӗнче ҫирӗп тӗрӗслени ҫинчен пӗлтерчӗ. Чӗртавар кӳрсе килнинчен пуҫласа конфет хутне кӑларичченех кашни ҫитменлӗхе шута илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе пысӑк хӑватлӑ оборудовани туяннӑ. Кӗҫех наци сӗмӗллӗ ҫӗнӗ тавар кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Технологсем хальлӗхе ӑна вӑрттӑнлӑхра хӑварчӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене юсамалла, ҫӗнӗ ача сачӗсем хута ямалла, хула пурлӑхӗпе тата муниципалитет ҫӗрӗсемпе кирлӗ пек усӑ курмалла. Ҫакӑн пирки Канашра иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫак каҫӑна юсасса Канашра пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Больницӑна ҫитмелли чи кӗске ҫул пулнӑ май ҫынсем ун урлӑ час-часах ҫӳренӗ. Йывӑрлӑх пирки Канашра тӗпленнӗ пӗр хӗрарӑм Михаил Игнатьева майӑн 27-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче пӗлтернӗ. Кун хыҫҫӑн каҫӑна тӗпрен юсанӑ. Ӑна валли 98 пин те 700 тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫак таранччен ҫакӑнта таҫта урлӑ-пирлӗ ҫырма-ҫатраллӑ пулнӑ. И кунта пӗтӗм туалетнӑй шывсем ҫакӑнта юхнӑ. Шӑрш, сывлама ҫуккӑ пулнӑ ҫул хӗрринче. Тем более больницӑна ҫывӑхра. Ахаль кунта вон шӑрш та ҫуккӑ. Ҫӳреме те лайӑх. И кунта тем более тата перегородкӑсем тунӑ иккенчен те ӳкессинчен пӗчӗк ачапа пулсассӑн та хӑрушӑ мар. А ваттисем тем более урисем тӗреклех мар пулсассӑн ҫӳреме нушаллӑ. А халь питӗ лайӑх кунта. Михаил Игнатьев Канаш хулинчи сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗпе те паллашрӗ. 35 ҫул каялла хута янӑ больницӑра пулса курчӗ. Ӑна нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Территорисен хушшинчи медицина центрӗ туса хунӑ. Михаил Игнатьев кунта сипленекен ҫынсен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗ. Ҫул ҫӳрев кунпа вӗҫленмерӗ. Девелей заводри лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ регион пуҫлӑхӗ. Иртнӗ ҫул уҫӑлнӑ предприяти горчица туса кӑларас енӗпе тӑрӑшать. Проекта нимӗҫ компанийӗ инвестици хывнӑ. Вӗсем ҫак инвестици вклад. Тунӑ май мӗн тума пултараҫ? Тӗрлӗ льгота налог ҫине илме пултараҫ. Эпир вӗсене пулӑшма хатӗр ялан. Горчицӑна ӳстерме ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесен ӑна вырса илнӗ хыҫҫӑн сразу 7% таран влажностьне чакартармалла. Пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсен ҫавӑн пек лайӑх сушилкӑсем нумайӑшӗн ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та халӗсем 2 тонна майлӑ, 2000 тонна ҫулталӑкне переработка тӑваҫ. Но малашне икӗ хут ӳстересшӗн объемсене. Заводпа паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе Деловая Россия общество организацийӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес пирки калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Михаил Игнатьев пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе Канаш хулине ырларӗ. Девелей предприяти тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине асӑнчӗ. Чӑваш экономикине аталантарас тесессӗн пирӗн ҫӗнӗ производствӑсене уҫмалла. Эпир паянах тӳремӗнех куратпӑр, Канаш хулинче ҫӗнӗ производство Девелей компани уҫнӑ. Паянхи куна 79 ҫамрӑк специалист ӗҫлеҫҫӗ кунта. Малашне кунта 200 ӗҫлемелли ӗҫ вырӑн пулать. Ӗҫ вырӑнӗсем культура енӗпе илес пулсассӑн питӗ вӑйлӑ, питӗ чаплӑ. Эсир хӑвӑрах куртӑр. Ку ӗҫре ҫамрӑксем те ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир нумай калатпӑр, ҫамрӑксем валли лайӑх ӗҫ вырӑнсем туса памалла тесе. Вот ку питӗ вӑйлӑ тӗслӗх. Ҫак нимӗҫсем пирӗн пата укҫа-тенкӗ хурса ҫак Девелей компани производствӑна уҫа, экономикӑна малалла аталантарса пырать. Анлӑ ларура ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Ача сачӗсене хута яма тата юсама укҫа ҫителӗксӗр пулни пысӑк йывӑрлӑх кӳнине палӑртрӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене те тӗпрен ҫӗнетмелле. Хула пурлӑхӗпе тата муниципаллӑ ҫӗрсемпе кирлӗ пек усӑ курмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫул-йӗр тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те татса паман ыйту чылай. Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме, ресурссемпе тӗллевлӗ усӑ курма хушрӗ. Патшалӑх енчен пулӑшу пама шантарчӗ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Ҫӗркаҫ Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнчи чиркӗве вӑрӑсем кӗнӗ. Турра ӗненекенсем турӑш умӗнче хӑварнӑ ылтӑн япаласене илсе тухнӑ вӗсем. Тӗп хулари Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ чиркӳ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче туса лартнӑскер. Халӑх унта йышлӑ ҫӳрет. Халиччен вӑрӑсем иленни пулман. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти пиллӗкмӗш полици уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Андрей Наумов полковник каласа панӑ тӑрӑх, вӑрӑсем чиркӗве хыҫалти алӑкран кӗнӗ. Сигнализаци ҫук кунта. Чиркӗве хуралҫӑ сыхланӑ. Вӑрӑсем турӑшсем умӗнчи ылтӑн япаласене илсе тухнӑ. Вӗсен хакне хальлӗхе палӑртман-ха. Полици ӗҫченӗсем преступленин тӗлӗшпе следстви ӗҫӗсем пуҫланӑ. Ырантан пур аслӑ шкулта та йышӑну комиссийӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл шутра Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче те. Вырӑс, чӑваш чӗлхисене тӗпчес тата журналист пулас текенсен кӑҫалтан пӗр факультета документсем пама тивет. Июлӗн пӗрремӗшӗнчен ҫак факультетсене пӗрлештереҫҫӗ. Декан тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ чӑваш чӗлхеҫи, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Геннадий Корнилов. Чӑваш патшалӑх университетӗнче аслӑ пӗлӳ илекенсемшӗн ку хыпар пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ. Лару-тӑрӑва маларах хак паракан пулмарӗ. Студентсем пӑшӑрханма кирлӗ мар. Вӗсем кӑмӑллакан специальноҫа пурпӗр алла илӗҫ. Пӗрлештернӗ виҫӗ факультетӑн деканӗ суйличчен ҫак тивӗҫе хальхи вӑхӑтра филологи деканӗнче тӑрӑшакан Геннадий Корнилов пурнӑҫлать. Ҫӗртме вунтӑваттӑмӗшӗнче ӑслӑх канашӗ йышӗнче икӗ йышӑну турӗ. Пӗрремӗш йышӑну филологи факультетне, чӑваш филологипе культура факультетне тата журналистика факультечӗсене пӗрлештерсе пӗр факультет тӑвас. Тӳлевсӗр пӗтӗмпе те панӑ 10 вырӑн. Тӳлев хакӗ 63 000 ҫулталӑкне. Ҫав хушӑрах иккӗмӗш йышӑну хальччен журналистика факультетӗнчи виҫӗ кафедрӑна пӗрлештерес те пӗр кафедра туса хурас. Кафедра журналистики. Факультетсене пӗрлештернӗ тӗслӗхсем Чӑваш Енри ытти вӗренӳ учрежденийӗнче те пулчӗҫ. Сӑмахран, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн вырӑс тата чӑваш филологи факультетне истори факультечӗпе пӗрлештернӗ. Халӗ вӑл историпе филологи факультечӗ шутланать. Раҫҫей вӗренӳ министерстви ҫак пуҫарӑва малалла тӑсасшӑн. Ку ӗҫлекенсен йышне чакарса укҫа перекетлеме май парать. Факультетсене пӗрлештерсен преподавательсен шучӗ чакасси паллӑ. Ҫур, чӗрӗк ставкӑпа ӗҫлекенсен йышӗ 15 процентран ытла пулмалла мар. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.